media tei social media rokno puila hambai yapharo. Tini 24 tarik July 2020, first salni jorago. Tini chwng oro press meet khaimani asol hwnkhe thangnai sal 21 tarik July 2020 kwrak salni jorago Mungiakami RD block ni bisingo kwlaijak Sriramkhora ADC village ni Panbari ni chini Tiprajwk sikli 17 bosor omor ni no oni dophani borok ba Bru bosongni borok rok Jedu Miya, Boro Miya, Keji Miya, Suto Miya. O borok rok Tiprajwkno podre por luk lugwi phone khaina horkha hwnwi chwng khnakha. Hwnkhe borok puila Chakmaghat ni je part, bo part o borok tlangkha. Boni yagulo chwng khobor mankha Khaisamongol area, borok bolongo tlangwi, borok buino da permanent khlaiwi. Horni bisingo borok Netaji Nagar UBI bank bwskango bwrwino khiklai klangkha horni bisingo. Bwrwi kolom tei khlaiwi Teliamura thanao thangwi detail bo babe boni je gothnano sai khna rwkha. Haini bagwi chwng chini Youth IPFT Teliamura Divisional Committee torof theke ba chini IPFT ba tisa abono chwng belai khe ninda janogo tei silaimung janogo. Boni yagulo chwng haino hai miyago chwng thangkha bwrwini nukhungo. Bwrwini nukhungo chwng thangmani bisingo chwng joto chini Teliamura division ni leader rok tongo. O bisingo chwng bwrwino doctor o tlangmani karone chwng nokrok bai malai holiya, nukhungni borok rok bai. Chwng tophano boni jaiti gusti ba boni gana gini ni borok rok bai chwng kok salaikha. Boni pore chwng SDPO bai kok salaikha, tei thana ni OC rok bai chwng kok salaikha, aborokno je oroni je kwrwngjak rokno daiti daiti romna bagwi chwng borokno kok samani bisingo borok chini kokno abono chwng chaitoknai hwnwi borok chwngno kok rwmani bisingo tini chwng khobor mankha, khorok bwrwini bisingo khoroknwi tabuk romjakha hwnwi khwnago, hwnkhe tei khoroknwi romjakya kho. Haini bagwi chwng bono no sagani muchungo chini Youth IPFT, IPFT ba tisa torof theke je kwnwi manjakya kho abono daiti daiti romna wngthung. Jodi si romya hwnkhe chwng tabuk corona virus ba lockdown wng tongmani jorani bisingo phano chwng baidota mangnai, chwng choba kotor wngkha gani bagwi. Hwnkhe haini bagwi jara o kwrwngjak dusi rokno daiti daiti rogwi borokno sasti kotor rogwi borokno phasi ma rwnai. Jodi sasti kotor rwya hwnkhe abo chwng teibo chobago chwng wngkharnai. Hwnkhe haini bagwi borokno daiti romwi borokno sasti kotor rwna bagwi wngthung hwnwi chwng Tripura government ni thani bo chwng abono chwng sao, daiti romwi borokno obo khaigani bagwi, alongo chogani bagwi tei kwnwi manjayano. Hwnkhe haini bagwi chwng chini IPFT Central Committee torof theke chwngno khobor rohorkha, khwna borok phai tongo chini Teliamura division o, chini IPFT Central Committee leader rok borok phainai, tei chini bwrwi mothani wngwi Central Committee ni IWFT ni chini adong rok bo phainai chwngno sahorkha. Hwnkhe chwng khwna detail babe tei waisa chwng kok salainai nukhungni borok rok bai. Tei nangkha hwnkhe chwng khwna haino hai TSO thangnai, SDPO bai malainai, tei khoroknwi daiti daiti romna bagwi.